Hello, jotono no lamsogo tei phai kaham ani channel o. Hwnkhe norok ang nugwi mankha na onek din ni pore ang video khaimaya. Hwnkhe video khaijakya prai no 2 sapta, 3 sapta, like, 3 week, 3 week le like na long video khaimaya. Tamni hinmale yango belai weather condition bo hamliya, hwnkhe current bo kwrwi, plus network bo problem phaio, omoni bagwi video khaimaliya. So, norok bo ano comment khaikha, tangwi nini long video phailiya hinwi. Hwnkhe omono ani problem, tini nokno ang saka, weather condition belai no hamya yango, hwnkhe tei watwi tei network ni bo problem wngo, hwnkhe jora jora current bo kwrwi wngo. Hwnkhe tini norok ani topic nugwi mankha na, tamni tei ang sana nai, tamni tei nokno ang kisa misa kok ani bwkhani kokno share khaina nai. Chini borok rok nai nai di, kaham lama o hwnkha hwnkhe thangnani belai no tugo, hamya lama o thana hwnkhe chwng belai no easy. Hwnkhe chwng puila khnai nai na, kaham lama o chwng tangwi thangmaya eba hamya lama o chwng tangwi thang. Khnai nai di, hamya lama o thana hwnkha hwnkhe belai no easy. Tang khe hamya lama hwnkhe nono puila ni simi no belai tongthok rio, belai interest eba belai nwng oro thangkha khe belai no nwng tamo sanai nini je isa eba nini tongthok, nini time pass, nini jora buphuru paithang nwng saimaya. Nono ang kaisa example riwi sai nai na. Nai nai di, chwng hamya lama o thana hwnkha hwnkhe dol dol jephuru phano beraikha, eba dol no to badi chwng jora jora o dol bai berai nango omo badi di. Hamya lama mane tamo nai di, jekunu chwng kaham ni sai hamya. Hamya khaina hwnkhe chwng nai di, time tam second o phano se chwng hamya khairi mano. Hwnkha hwnkhe omoni bagwi hamya o hwnkha hwnkhe chwng thanani belai no easy, tei hamya o chwng tangwi interest eba tangwi chwng dadi gwdaljak twi wngthang. Tamni hinmale hamya o hwnkha hwnkhe tabuk chwng nai nai di, nwng example nwng sak sak phano uansuk nai di. Tabuk nono pori di hinwi rikha. Hwnkhe omo to kaisa pori di khe nini life o kaham ni bagwi se diba na. Hwnkhe poriya karwi nwng mobile nai nai di. Nini time pass bwtwi khe wngthang. Hwnkhe nwng jodi pori nai di, pori phuru wngkha hwnkhe nini time pass wngya eba nwng belai no selenai. Hwnkhe tabuk baksa ba ani video no bui kaijajak okra rok nai tongmano. Hwnkhe norok bo nong cherai o uansuk nai di. Eba tak je sikla cherai nai tongnai rok borok hwnkhe buji mano, bongni pori phuru borok bwswk bwtwi khe time pass khai. Kintu chwng chini life o je mistake khai thangjak bo simi sai mano. Mane chwng agi cherai phuru tam mistake khai phaikha, tam mistake khaiya. Hwnkhe omoni bagwi ang nono sao, nongni je mistake khai mano, norok bo kisa misa cherai rokno bo, sikla rokno bo kok kisa share khai di. Parani gana gini cherai rokno. Hwnkhe nono tang tamni bagwi chwng hamya o thango, omo to nono ang tabuk clear khe sai mansukya kho tak sanai. Hwnkhe norok nugwi mano, chwng ang nono saka pori phuru hwnkhe chwng onek selo o, poriya karwi mobile naikhe onek time pass wngo, hwnkhe oro chwng bo jaga thangkha sa, chwng hamya lama o thangkha na bile. Hwnkhe kaham lama o thanani hwnkhe chwng onek no tugo. Kaham lama o chwng kaham kokno phano se khwnai nai di, chwng khwnai se maya wng thango. Bo tamo amtwi hamya kaham kok sai tong, bo tamo amtwi amtwi sai tong. Nini bai kaham samani se chwng hamya. Tang khe chwng aphuru chwng o kaham samani chwng buphuru buji. Jephuru nwng, jephuru chwng sak sak ajina nango eba sak sakni income eba sak sakni twi chana nango. Aphuru chwng bujio. Agi chwng tangwi o mistake no khaijakha. Jodi ang o mistake no tini khaiyawi ang tini tei kisa kosto khe eba kami pori tangkhe ang tini bo jaga wngkha. Tabuk ani video baksa nai tongnai je life o mistake khaijak borok comment khai rwglak eba kubui borok khe borok comment khainai ang mistake khaijak khai. Tabuk ang kha siwi tongphano se ang ani je muchungmani ang wngwi maya wngwi tongo hwnwi kebo ba sawan kubui borok hwnkhe. Ai chwng agi hamya bwswk khai phaikha eba chini life o nwng ang no. Chwngno buma bupha pori di rok hinwi baksa no sakha. Eba pori bo phino. Chwng porina time waisa waisa tamo khai chwng phaki bo rikhu. Chwng poriya karwi mobile thwngo kok sao. Hai da na? Jodi chwng o jora no tabuk uansuk naikha khe, eba yang sak, jephuru chwng kosto khaiya khe chwng uansuk naikhe, ang jodi o kosto khaima jora o tabuk kosto khaimani swk, jodi ang agi porikha hwnkhe, ang tini onek borok kotor wngkhamu hwnwi uansukjago. Hwnkhe tei kaisa norok nugwi mano, nijini dol jephuru income khai tongo, nijini sago income kwrwi, aphuru bo bujio, ang agi boi baksa se pori phaio, boi baksa no chao, boi baksa no tongo. Ang tini mahai, ang tei kisa porikha, ang tei phuru kha sikha khe ani tini wngkhamu hwnwi baksa borok uansugo. Kintu life o onek borok norok malainai, tamo sanai, uansukya borok le uansukya hai se. Borok uansukya bolte uansukya wng nangnai. Borok ulo phano se baksa borok uansukya, borok chuak arak nungmano bongni din lai thango, bongni uansukma 24 ghonta o 1 ghonta phano se phaiya, 10 minute se uansugo, hwnkhe no borok bwtwi masa tongma nukha hwnkhe no bongni uansukma pai thango. Norok nugwi mano amtwi borok kwbangma tongo. Hwnkhe nokna tamni bagwi hwnkhe khwnadi. Ang mo video ang ani YouTube channel tangwi khuluk. Ang niji sak sak income khaina bagwi. Khwnadi ang aswk income khaina hwnkhe ang video haino long video hai video nai thangkha ani views haino phai tongo. Hwnkhe income phai. Hwnkhe ang Kokborok bai khaiyawi Hindi bai khaiya hwnkhe ani views bari o omo ang sani. Phano ang tamo hwnkhe ang chini Tiprasa rokni bagwi se ang kok share khaina muchungo tei Tiprasa rokno teibo kuchugo kathuk hinwi ang uansugo, aboni bagwi Tiprasa rokni bagwi se ang tini o uansugwi ani bokhorok no motivate rwna bagwi ang ani video eba ani channel khulugo. Baksa ba ano puila puila onek chajakya bo wngkha, onek borok siplai bo hinwi. Abo to hinai no kaham borok no hamya hinwi thangnai no kok kwrwi. Bujinai borok bujio, bujiya borok le bujiya no. Hai diba na? Khe norok kha khaio. Amtwi kheno video naidi eba norok sak sak motivate wngdi. Ani video o motivate wngya phano oino video ko naidi motivate wng. Life o khwnadi. Onek chwng tabuk haino agini haiya je kisa misa porikha hwnkhe no chakri manani eba gundagiri khai chanani bwrwi. Tabuk dino jotono sio. Kebono kebo thokai bo chai maya, kebo kebono gundagiri bo wngmaya. Gundagiri wngna hinwi uansuk nang kebo wngya tabuk dino. Jotoni sakono thwi phan tongo, jotoni sakono tabuk rang puisa tongo. Omoni bagwi amswk easy ya tang tongna life o nwng buino thokai chai thana bo. Fraud khai chanani, hai khai chanani bo aswk easy ya. Hwnkhe norok eba ang tei kaisa sanai YouTube khai chanani rok hinwi kebo uansuk hwnkhe swngwi naidi je YouTube kotor kotor rokno borok bahai khe income da khai man maya. Onek tough, onek tough YouTube ni no income khai chana hwnkhe aswk easy ya. So, kaham khe pori di nokna, omoni bagwi no kaisa ang nang nungya borok phano nokno kha sito eba chini Tiprasa rok belai belai khe kha sito kuchuk kotor wngbai tong hinwi ang nini bagwi se o video khaio. Ta hwnkhe Tiprasa rok kaisa kainwi borok kuchuk kotor wngkha hwnkhe chwng jekhane thangwi chwng jora waisa le chwng help man bwle hai diba na? Ta kok ang nokno example riwano. Tabuk norok nainai di. Baksa wngya borok wngya tongo, baksa borok help khainai khainai tongo. Nwng bike chaloknai borok phano wngkha, traffic rogo phano nwng romjak kha, nini kisa mistake wngkha. Tiprasa bai Tiprasa nai nwng tei kisa le yogwi phano thangmano tei kisa swk nono chubao hai se. O kok kubui kubui ano rok se. Baksa borok tongwi mano help khaina muchungwi help khaiya. But 100% bisingo 99% Tiprasa bai Tiprasa kheno help khaio. Tabuk ang ani bareni sanai. Jodi ang ani field o tabuk ani ang job khai tongo. O job, o jaga o jodi ani Tiprasa tongkhe ang onek help ma khamu khe. Chini Tiprasa rok ang khe uansugo. Chini Tiprasa rok bo kotor kotor wngthok, chwng wngmaya bo bui wngmanthok ani khe omo se uansugo. Tei hwnkhe baksa borok tongo nije wngmaya buini bo wngwi. Tei ani uansukma khe amtwiya, ang wngmaya ni bodla chini Tiprasa rok wngthok. Tiprasa rok kwbangma talent tongo, but bongni baksa ba parents help khaimaya wngo, borok porimaya wngo, baksa ba porinani interest kwrwi, ba baksa ba parents support khaiya. Ang tei kaisa video o sanai, parents ni eba nongni life ni tei nongni interest tei tamni eba nong tangwi chwng achieve khaimaya chini sak, chini dream o. O video naina bagwi ta pokdi, tei kaisa video o sure phainai, chwng chini dream no tangwi success khaimaya eba chini muchungmano tangwi wngmaya. O video ang tei, o video mane o topic ni tei video ang tei kaisa video o sure tubunai. Nini video aswkno logwi thangkha video. So, tei kaisa video nong mangwi phai tongo, hai kheno motivate tei nong nangwi tongkha, eba nongni question eba nongni problem ni twi ano swngna hwnkhe ang ready tongo norokni bagwi, norok nugwi mano eba norok saibo mano, ang text khai ang nono reply riya tong, reply bo riwo. SSC ni twi problem khai to, tei job ni twi ang nono daily no reply ri tongo. Aboni bagwi norok bana amtwi kheno text khaidi eba reply khaidi. Amtwi kheno chwng Tiprasa Tiprasa mili kha hwnkhe se chini Tiprasa rok ulo teibo kuchuk kotor mani. Tini video aswk jora twi no paithago. Belai belai hambai, norok ano amtwi kheno support khai tongdi, ang bo nongno je mansak nongno support khainai. Hambai.